Dünya Sağlık Örgütü yaptığı açıklamada bugüne kadar 200 binden fazla ilaç piyasaya çıkmış ve işe yarayan ilaç 300 tane diyor. Yani işe yarayan ilaçlar elbette var. Antibiyotikler, penisilinler, yanlış kullanılabilir. Ancak doğru kullanıldığında işe yarayan ilaçlar gerçekten var. Çok az ilaç, çok az hastalık ve bozukluğa iyi geliyor. Peki 200 bin tane ilaç ne işe yarıyor? Elbette arka plandaki tıp endüstrisine hizmet ediyor ve sürekli hastalık yaratıyorlar. Öksürük konusuna gelelim. Bir çocuğun veya bir insanın öksürmesinin nesi kötü? Boğmaca gibi hastalıklarda yani sürekli öksürdüğü için tamam öksürük kesici, balgam söktürücü kullanılabilir. Ancak bir çocuğun öksürmesinin nesi kötü? Öksürmek doğa ananın bize sunduğu bir hediye. Vücudun kendine korumaya yönelik doğal bir tepkisi. Hatta pnömoni veya bakteri kaynaklı hastalıklarda zatüre, bronşit veya birçok iltihapta öksürmemek, balgam çıkarmamak ciddi anlamda tehlikeli olabilir. Bilimsel gerçeklerle sabit. Hatta birçok hekim hem balgam söktürücü hem öksürük kesici ilaç veriyor. Elbette bu mantıksız. Yani neden hem öksürük kesici hem de balgam söktürücü ilaç veriyorsun? Bunun amacı elbette ticari pazarlama. Çok az ilaç, öksürük ilacı iyi geliyor. Ancak sorun şu, birçok öksürük ilacı işe yaramıyor. Amerika'da yapılan bir araştırmada, ben demiyorum bunu, onların medyasında çıktı. 17 tane öksürük ilacından 15'i işe yaramıyor. Yani bal ve çay daha çok işe yarıyor. Onların medyası diyor, ben demiyorum. BBC'de ve birçok büyük haber programlarında konu oldu. Öksürük ilaçları işe yaramıyor. Peki öksürüğü ne keser? Öksürüğü kesen elbette haşhaş. Haşhaşın yani esrarın uyuşturucu olarak en büyük yani ilaç olarak en büyük faydası öksürüğü kesmesi. Bu sebeple kodeini yapmışlar. Kodein haşhaştan elde ediliyor. Kodeinli şuruplar öksürüğü kesebiliyor, boğmaca gibi hastalıklarda işe yarıyor. Ancak kodeinli şuruplar yani uyuşturucu içeren bu şuruplar Nijerya gibi ülkelerde birçok insanın ölümüne sebep olmuş. Kodeinli öksürük şurupları birçok ülkede ilaç suistimalinin yani zirvesine oynuyordu. Bu sebeple birçok ağrı kesicide ve öksürük şurubunda kodein kaldırılmıştır. Siz de çocuğunuza kodeinli şuruplar vermeyin. Çocuğunuza öksürük ilacı değil, esrar veriyorsunuz veya morfin veriyorsunuz. Yani kodein veriyorsunuz. Kodeinin yani şöyle derler, ölçüsü çok düşük. Yani zarar etmez derler. Ancak bu ticari satıştan başka bir şey değil. Dünyaya baktığımızda BBC, New York Times, CNN, ondan sonra birçok haber kanalları ve birçok hekim bunları ifşa etmiş. Peki biz öksürük şurubunu neden kullanıyoruz? Çünkü hekim yazıyor. Toplumun büyük bir çoğunluğu öksürük şuruplarının işe yaradığını, öksürüğün kötü bir şey olduğunu düşünüyor. Öksürük kötü bir şey değildir. Öksürük vücudun doğal savunması, doğal tepkisidir. İmmün sistemi ve
savunma sistemimizi, genel sağlığı düzelterek bu şekilde tedavi olabiliriz. Ancak sadece öksürük şurubu alarak başka hastalıkları giden yolu açıyoruz. Özellikle kodeinli şurupları kullanarak uyuşturucuya giden yolu ve genç insanların kodeinli şurupları suistimal etmesinin yolunu açıyoruz. Çok az bir durum hariç asla öksürük şuruplarını kullanmayın. Doğal çaylar, okaliptüs yaprağı gibi, bal gibi, işte ballı bitki çayları gibi bunlar çok çok daha etkili. Ben demiyorum bunu. Batılı medya devleri diyor ve birçok hekim diyor.